Jesus gamba ta tinudluan din, "Simpri, kaisan may magsala paagi ta pagtilaw, piro makalised gid kapasala ta duma din. Miad pa ta biran lieg din ta galingan na bato, daw tunud kaisa kanen mangin kabangdanan na isya nang tayi na kebes magsala." Mag-andam kaw ta obra nyo, daw may magkasala kaon sa wayon no, daw kanen magnesel ta sala din, patawaron no kanen. Daw kanen magkasala kaon ta pito bisis ta isya na adlaw, daw ta pito man bisis miling kanen kaon na mambal, "Patawaren ano," patawaron no kanen. Gambal mga apustulis ta Ginoo, "Tabangan kay no aged magdugang pagsalig nay ta Dios." Daw pagsalig nyo paryo ta derse na liso, mimo suguon nyo baked na kaoy na maggabot kadaw magtanem ta sadili no ta dagat, daw tumanen ta kaoy sugo nyo an. Simpri, ula isya ki kiyo na daw may suguon na bago guli alin ta pag-arado o pagbantay ta karniro na ambalon no, "Maan ka anay." Imbis tan, ambalon no, "Mag-imes ka ta yapon ko daw magsili ka ta bayo no, aged sirbian ano mintras gakaan. Pagtapos tan, maan ka." Dili pasalamatan suguon ta kpatuman din nang sugo kanen. Kiyo bilang suguon ta Dios, na tumanon nyo tanan na sugo kiyo. Dapat mambal kaw, "Dili bagay dayawen ki ta gatuman ki nang ta mga sugo." Ta pag-iling Jesus Jerusalem, gaagi danen ta dulunan ta Samaria daw Galilea. Gasugat kanen ta 10 na ittaw na segeng na katel. Gateneng danen na madyo pa Jesus. Gangayo danen ta biskeg na kagi, "Jesus, Ginoo, maluoy ka ki kami." "Miling kaw ta pari aged bistaan daw ayad kaw en." Ta panaw danen nayad en. Isya ki danen na nakita din na ayad en, gabalik daw gadayaw ta Dios. Galuhod ta atubangan Jesus, gapasalamat ki kanen. Ittaw nay taga-Samaria. Gambal Jesus, "Dili ba 10 na mga ittaw napaayad? Indi siyam ya? Ula en duma na gabalik na magpasalamat ta Dios daw dili yi nang na dili Hudiyo? Mindeg ka en daw magdiritso ta pagpanaw no, paayad ka en ta Dios ta pagsalig no." Mga Pariseo ginsa, "Kan-o mag-umpisa pagdumala ta Dios?" Jesus gambal, "Dili nyo mlaman paagi ta pagpanilag. Ula ittaw makaambal, 'Lagen nyo, anen di,' o 'Lagen nyo, anen dya.' tak pagdumala ta Dyos naan en kiyo. Jesus gambal ta tinudduan din, Mabut timpo na miyag kaw na enta na agian nyo maskin isya nang na adlaw taman matabo na mabut Bata ta Ittaw, piro dili nyo maagian. May mambal kiyo, anen dya kanen, o anen di kanen. Piro dili kaw manaw na munod tak makita ta tanan pag-abut ta Bata ta Ittaw, paryo ta kilat na gapapawa ta bug-os na langit. Bag-o mabut Bata ta Ittaw, makulian gid kanen daw sikwayen ta mga ittaw ta yi na timpo. Na dali nang mabut kanen, binuatan ta mga ittaw paryo man ta binuatan ta mga ittaw ta timpo Noe. Gakaan, ginem, daw gasaway, asta ta adlaw na gasakay Noe ta arka. Gabaa daw nalemes mga ula gasakay ta arka. Iling tan man ta timpo na Lat gistar pa ta Sodom. Mga ittaw gakaan daw ginem, gapalit daw gabiligya, gatanem daw gapatindeg ta balay. Pag-alin Lat ta Sodom, tanan na gistar dya papatay ta galegleg na bato na paulog ta Dyos alin ta langit. Iling tan ta adlaw na pakitaen Bata ta Ittaw, mga ittaw magulpian. Ta yon na adlaw, ittaw na naan ta atep, dapat dili melled na mamang ta pagkabutang din. Ittaw na naan ta uma, dapat dili muli. Demdemen nyo natabo ta sawa Lat na kanen gablikid daw napatay. Mga gatuyo na labien sadili danen, dili mabawi. Mga dili mapalabi ta sadili danen, mabawi. Ta oras na mabut Bata ta Ittaw, matabuan na darwa na gadulog sabuok kan kamangen daw isyan bilin. Darwa gatabangay ta paggaling, sabuok kan kamangen daw isyan bilin. Ginsa mga tinudluan, Ginoo, indi matabo ni? Dayag daw indi may patay, naan dya mga uwak gatipon.